الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Тахана вай доьшуш дерг Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, 40 хьадис ду, шина дашца аьлла долу. Царах хьалхара хьадис, عن أنس بن مالك رضي الله عنه, Анас бин Малика дийцина хьадис ду иза, АллахӀ реза хуьлийла цунна, عن النبي, Пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, قال, цо аьлла: يعجبني الفأل. Дукха деза суна хаза дош. الفأل, цигахь дуьйцуш долу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза дош, هو الكلمة الطيبة, хаза дош, дика дош ду иза, تسمعها في كربة, хьуна, хьоьгахь цхьа бала, гӀайгӀа, цхьа хало йолчу хенахь хьуна хезаш долу. كأن تكون مريضا, масалан, хьо цомгуш волуш, فيقال لك, хьоьга цхьаммо алар: ستشفى بإذن الله, гӀоле хир ю хьуна АллахӀан пурбанца, толур ву хьо АллахӀан пурбанца, хьоьга цхьаммо алар ду иза. ТӀаккха кху хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шена дукха деза хаза дош бохуш долу хӀара хьал, бусалба стагехь, бусалба вешехь, йишехь, цхьа хало йолчу хенахь, цхьа бала, гӀайгӀа йолчу хенахь дуьйна, ахьа цуьнан дог хьостуш олуш долу хаза дош ду Пайхамар цигахь дуьйцуш дерг, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела дика ду бусалба веше, йише дуьйна иштта хьал, шегахь цхьа хало йолуш, зе-зулам хилла, могуш воцуш, цомгуш хилла дуьйна, цхьа бала, гӀайгӀа болуш волчу бусалба стаге, бусалба веше, йише дуьйна, цуьнан дог хьостуш, цунна шегахь долуш долу хӀума дайдеш, цуьнга хаза дош алар. Иза ду вайга Пайхамара шена дукха деза аьлла долуш долу. ХӀокху хьадисехь: يعجبني الفأل, дукха деза суна хаза дош аьлла вайга дийцинарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама.